sibambe ngazibini phakulisa nama dipholise kumakhaya ngamakhaya ngokuhla nje kaloku asekhona amathutyana entshizane ezithe xa apha kwindawo ezisempuma phaya kopulukwana napha kodzanini kanti ndapha kwingasempumalanga KwaZulu Natal kanti inxalenye yeFreystata ibandakanya pha oBethlehem oBloemfontein elala Eastern Cape pha koMthatha ukuhla njalo yapha kwaKomani kanti yomaphanga kwingqingqi aya koRhinqi kanti izobandakanya nokoGraafrenet kanti naphaya kwelala seNorthern Cape ubandakanya oDR yomakwelala seLensburg napha kulangqa seSutherland kanti ezantshizane nje xa zifikile azuzude zigqibe namizuzu engamashumi amathathu kanti ke nangomso uzafumana uba sekhona ke amathuba entshizane kwakhona phaya kwela Northwest eGauteng pha kwelala KwaZulu Natal kanti bezintshizane ezithe xhaxhe xa sijonga phaya kwelangingqi yakoMthatha phaya ukuhla njalo ubandakanya nelanqomo laseSejonisi uyosho eMonti kanti naphaya kwingingqi yaseNgcobo kanti zintshizane zethe xa kwakhona apha kwelala seMpuma Koloni kwakhona pha koGraafrenet kanti ziguguthe njalo kwakhona ziyoma phaya kulangingqi yakoLensburg kanti nezibhaxu zenkungu phaya kodzanini napha kombombela kumbinto KwaZulu Natal yotsho phaya yapha eMthatha ngomso abantu baqaphele ngentseni yangomso kanti kwangomso njalo indudumo ezixaxa ke zilindelekile pha kulangqa koMthatha phaya nakoBuckley East ukuhla njalo uyapha kwingingqi yaseMonti nakanti kwalanqome lonke usuka kwelala seSejonisi kanti kwangomso ngemva kwemini njalo ezameko zemililo amadlelo phaya ko-Uppington napha kulangqa korhanyisa kwelala seVryburg abantu baqaphele kaloku amaqondo obushushu awofika pha ko-33 degrees kwezaa ndawo eziya kanti ebusuku nje nangentseni yangomso kubuphola nje napha kwelala seCalvinia kanti kushushu kakhulu ubukhulu becala amaqondo obushushu apha phakathi ko-15 no-18 degrees phaya eKapa Lodumo nakunxweme elisemazantsi naphaya kwelala KwaZulu Natal nje ngibona pha ngo-18 degrees Celsius kanti bengu-15 eGauteng bengu-16 kwelala sePitoli kanti ngu-18 eLiphalale bengu-19 nakwelala seMosima kanti xa sihlabela mgama sijonga amaqondo obushushu nje bekwanishilo zamalilo amadlelo phaya ngu-33 degrees Celsius kanti kufudumele nalapha kwelala seNtshona Koloni ngu-33 phaya kwingingqi yaseVostile kanti kubuphola nje napha KwaZulu Natal naphaya kwaBethlehem naphaya kwelala se-Emelo kufudumale kwakhona phaya eTshwana naphaya kwelala seGauteng nilale kamnandi.